Zeytinyağı'daki bütün kalelerin hususi yapıları tek tek çıkarıldı beyim. Ey maşallah. Surların arasındaki mesafeler, koruyan asker sayısı, surların yüksekliği, hepsi elimizde. Nikah ve Prusya bile. Seninle gurur duyarım Kurmay. Eyvallah beyim. Biz Gaza kapılarını yeniden açacağız. Ve fethettiğimiz topraklara fetheden yiğitlerin adını vereceğiz. İnşallah beyim. Biiznillah bastığımız yerler yurt, o yerler mazlumlara sığınaklık eden göklü bir devlet olacak. Lakin evvela kardeşim Aybars'ın intikamını alacağız. Gayrı karşımıza çıkan Şahmeran 7 başlı ejderha olsa fark etmez.